Hadirin hadirat rahimakumullah, ngèrèng kaangghuy acara sè saterrossèpon èngghi ka'dinto ceramah agama sè bhâdhi èsampayaghi langsung sarengngan sè molja guru kita, Habibina Habib Muhammad Abu Bakar. Dâ' ka beliau abdhina ngatorraghi. Saamponna ceramah agama èngghi ka'dinto, pamaosan shalawat bil qiyam langsung ètotop kalabân du'a. صلوا على النبي محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وقال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. صدق الله العظيم. Sè bhâdhân kaulâ molja'aghi para kiyaè, para tokoh agama, para ustad, para muallimil Qur'an, wabil khusus pengasuh Musholla Ar-Ridwan, Al Ustadz Ridwan bân sadhâjâ majelis keluargaèpon, Al Mukarram Kiai Haji Subhan Mubarak, hafidhahullah wa ra'ah, Al Mukarram Kiai Haji Abul Hasan, hafidhahullah wa ra'ah, Al Mukarram Lora Muzammil, hafidhahullah wa ra'ah, bân sadhâjâ para asatid, asatidzah sè tantona bhâdhân kaulâ ta' mampu nyebbhut asmaèpon, pengurus ranting NU Batal, Ketua Tanfidziyah, bân jajaran Syuriah, jhughân para tokoh masyarakat, hadirin hadirat, kaum muslimin muslimat, pencinta-pencinta Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para wali santri, para santri, santriwan, santriwati, sè sadhâjâna èrahmatè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah. Sokkor dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, malem sa'at mangkèn bhâdhân kaulâ sareng ajunan kaparèngan bânnya' nè'mat. Lebbi-lebbi sampè' mangkèn ka'ènto kita bisa anafas, sè artèna kita ka'ènto èpaodi' sareng Allah, ghi' odi' neng è dhunnya. Bân kaulâ yakin sè hadir sadhâjâ ka'ènto odi'. Odi'. Alhamdulillah. Èparèngè nè'mat iman bân Islam, jasana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Èparèngè seha wal afiyah. Sehat sadhâjâ, ghi? Manabi ajunan songkan, ta' kèra hadir. Molaè ghellâ' lastarè maghrib mala empèyan lèngghi tempat ka'ènto. Alhamdulillah. Bânnya' ghânjhârânna. Ngollè maghfirah dâri Allah. Semakin bânnya' lèngghi ka'ènto, insyaallah semakin bânnya' ghânjhârânèpon bân èamponè sareng Allah. Maka kaulâ insyaallah ta' jhâng-lanjhâng. Insyaallah 3 jam satengnga. Semakin abit è ka'ènto, semakin bânnya' ghânjhârân ollè maghfirah dâri Allah. Èngghi kellar empèyan? 3 jam. 3 jam, ghi? Kaulâ palèmana kaadâ'. Èngghi. Kaulâ nèser ka muslimat ka'ènto. Aghâliseng, atèmpo kanan, atèmpo kajir, ta' nemmo nyaman, kamma sèt-ngèrsèt èpaloros bi' ghântongan. Èngghi. Sè kamma ètajâ'â kaadâ' nèka. Èngghi. Lebur. Abit kaulâ ta' nangalè muslimat ca'-lonca'an. Insyaallah sampè' bubar. Alhamdulillah, ampon latihan empèyan. Sabulân pentèng, Rabiul Awal, bânnya' ghântongan, ampon biyasa, ghi. Biyasa, ghi. Nyorot maju. Kaulâ senneng manabi maulid, acara bâdâ ghântongan nga' nèka. Karena penghilang rasa ngantuk. Nèka molaè ghellâ', napa? Adâ' sè katondhus, cengar, wah, ngghi. Bân bâdâ sè èantos, bâdâ sè ètunggu. Ka'ènto merupakan cerminan bahwa warga sekitar Musholla Ar-Ridwan ka'ènto kompak, bersatu. Sulit ngator nga' nèka. Nèka bhâi pon. Ngator nga' nèka, nèka sulit, para ajunan. Ta' bisa satu dua orang, nèka 20 orèng nèka. Tajâ', èangka', èrsèt, pegghâ', tabung polè. Lebbi sajjhâm nèka. 2 jam nèka. Lebbi. Dhâggi' 2 mennit ghemmet. Ngghi. Insyaallah taon dâteng lebbi meriah. Sè ghântong samacem coma. Durin kabbhi. Durin kabbhi. Rebbhu' ghânèka. Benyol mèyan. Ghi, insyaallah taon dâteng ahèlem. Ghi. Mon bâdâ rajhekkè, insyaallah sè èghântong nèka gas LPG. Rampè hèlemma ghânèka. Èngghi. Nèka mau menunjukkan bahwa kita gembira, seneng lèbât kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ta' kèra bâdâ sebbhudhân musholla manabi sobung Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ta' kèra bâdâ na'-kana' hafal Qur'an, ajhâr Qur'an manabi sobung Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Empèyan ta' èsebbhut muslimin, empèyan ta' èsebbhut muslimat manabi sobung Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ta' kèra bâdâ pangajiyân nga' nèka. Ta' kèra bâdâ sebbhudhân kèyaè, ulama, sobung para ajunan. Èngghi nèka jasana Kanjeng Nabi, ta' kèra sholawat nga' nèka. Èngghi, alhamdulillah. Lèbât Kanjeng Nabi ka'ènto èpatèra' pon. Nèka nyamana rahmatan lil alamin. Èpakennal ka Allah, èpakennal ka Islam, èpakennal ka Qur'an, èpakennal dâ' situasi keadaan neng è akhèrat lèbât ajhârân Qur'an bân sadhâjâna. Nèka menunjukkan gembira. Pèrak senneng lèbât kelahiran Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Padahal Kanjeng Nabi jhughân wafat è bulân Rabiul Awal, arèna tangghâlla samè sareng lahèrra, kèng ta' èperingati kewafatan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sè èperingati kelahiranèpon, karna manabi kelahiran ka'ènto gembira. Manabi kawafatan ka'ènto sossa. Kanjeng Nabi pangaterrona èngghi. Manabi ommatta senneng, Kanjeng Nabi noro' senneng. Mangkana èsebbhut, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim." Kaangghuy orèng-orèng sè beriman ka'ènto, Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam èngghi mempunyai sifatta Allah, Raufur Rahim. Empèyan senneng, Kanjeng Nabi senneng. Pas senneng Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, empèyan noro' senneng èngghi. Mangkana diperingati kelahiranèpon èngghi. Kewafatan tidak diperingati, kewafatan Nabi. Peringatan kewafatan Nabi Muhammad sobung. Sobung. Hol Nabi Muhammad sobung. Sè bâdâ maulid otabâ hari lahirèpon. Manabi umatnya ka'ènto diperingati kewafatan. Wafatèpon diperingati, tahlilan, lo'-tello', to'-petto', 40, 100, 1000, ngeholè sabbhân taon. Sampè' bâdâ hol Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, hol Kiai Fulan, hol Kiai Fulan. Ka'ènto umatnya yang diperingati kewafatan. Manabi Kanjeng Nabi diperingati kelahiranèpon. Ngghi. Dhâddhi ponapa manabi bâdâ ommatta Kanjeng Nabi ka'ènto diperingati kelahirannya? Èngghi. Sè dhu-adhu bhâi, mon na'-kana' omor 7 taon, adhu. Èngghi, 7 taon, sakellas èonjhâng, berdoa, guruna, ustadta èonjhâng, "Ustad, du'aaghi." Alhamdulillah, dhân kaulâ ka'ènto ampon èparèngè kakowadhân bisa masakola ana', mangajhi ana', ka'ènto ampon 7 taon. Nèka ampon bisa ngajhi, ampon hatam tello kalè, alhamdulillah. Mandhâr èpakowadhâ, Ustad, du'aaghi ana' ka'ènto, èdu'aaghi sareng ustadta dâlem rangka ulang tahun kelahiran ana' sè omor 7 taon. Marè èdu'aaghi sareng ustad, lha karna rèng seppona ka'ènto mellè lilin papetto' para ajunan èngghi, pas bâdâ sè anyanyi, "Panjang umurnya, panjang umurnya." Akopa' kabbhi. Ghi' ta' ponapa pantes-pantes omor 7 taon. Tiup lilinnya, tiup, ngghi. Èngghi pon marè du'aaghi, shalawat marè pon, èngghi. Adhu, 7 taon. Mon 70 taon. Nèka diperingati hari kelahirannya, panjang umurnya. Adhu, ta' adhu sakalè. Para' matèya, para' matèya. Ko' para' pon. Èngghi. Tiup lilinnya, 70, Pak. Soro niup, ollè papetto' matè kadâ'. Ngènto. Èngghi. Sè dhu-adhu bhâi pon, èngghi. Hadirin sè èmoljâ'aghi sareng Allah. Ètemmo jhâ' bergembira mangkèn nèka warga sekitar musalla Ar-Ridwan, peringatan Maulid. Selain ghântongan nga' nèka meriah, jhughân didatangkan hadrah. Hadrah ta' jhâu, ka'ènto ghi, pimpinan Ustadz Ridwan, alhamdulillah. Kaulâ palèng segghut nèka, apangghi sareng Ustadz Ridwan. Onjhângan-onjhângan, walimah, sonnatan, akikah, èngghi. Kaonjhângan bhâi Ridwan, ya. Èngghi. Alhamdulillah, ghârus. Èngghi. Èngghi, alhamdulillah. Wong sè ngonjhâng hadrah, artèna bâdâ acara senneng. Èngghi. Ahajiyâ ngonjhâng hadrah, walimatul haji. Pernikahan, walimatun nikah, ngonjhâng hadrah. Kelahiran anak, walimatul akikah, ngonjhâng hadrah. Sonnatan ana', abu, senneng ngonjhâng hadrah, walimatul khitan. Menempati rumah baru, du, senneng ngonjhâng hadrah. Èngghi. Kamma bâdâ kapatèyan ngonjhâng hadrah? Empèyan pernah? Èngghi. Kapatèyan kol 8, kol 9 dâteng empèyan, èngghi. Ta' pernah. Ta' pernah. Èngghi. Nèka artèna gembira. Bâdâ. Bâdâ kadhâddhiyân è Pasuruan ka'ènto para ajunan, ghi. Kejadian di Pasuruan. Kapatèyan pon ètahlilè, ètahlilè, ghi, tahlil, sakejjhâ' aghi' sholat jenazah pon, èngghi. Ma' dâteng saèlep rombongan hadrah. Pu asragam, Pak, jidur toron kadâ', èngghi. Pu mengnga' kabbhi. Tahlilan nèka ambu mengnga', ma' bâdâ hadrana. Ta' kalèro rèya. Ah, mangkana pas manjheng. Pottrana sè sèdhâ manjheng. Asalam, aparèng onèng. Tantona para ajunan petakziah heran, bâdâ rombongan saèlep, rombongan hadrah. Kaènto karna rèng seppo kaulâ, 4 bulan yang lalu, awasiat dâ' bhâdhân kaulâ sebagai putra sulungnya. "Na', abah mon wafat, Na', èrèngè hadrah dâri compo' rèya ka makam sè rowa, Na'. Bânnè sè dhiyâ, Na', sè rowa, Na', dissa', Na'. Èrèngè hadrah, yâ, Na'." La ghânèka wasiat ètegghu' sareng ana' ta' èkacarèta. Ka sè binè' ta' acarèta, ka kalowarga ta' acarèta, karna anè. Wasiatta anè. Èsempen terros, èsempen. La teppa' wafat, para ajunan diam-diam ngonjhâng hadrah. Bân dâteng kol 9 dâggi'. Rombongan, yâ. Dâggi' marè solattè, èkèbâ, pas èrèngè hadrah. Ongghuwân, Pak, marè asolat jenazah, èpèkol jenazana. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, krapang, krapang, bing, kraping, pang, krapang, terros, dur, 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 pang, krapang, terros, ka'issa'. Ghi, sè takziah ka'ènto, bâdâ sè nangès, bâdâ sè aghellâ', para ajunan èngghi. Èngghi, terros, terros, Pak. Sampè' maso' ka labâng kobhur, maso' ka labâng kobhur nèka maso', kobhur nèka ka'issa'. Thala'al badru 'alaina. Karbang, karbang, karbang. Adhu. Ghânèka viral para ajunan èngghi. Mangkana torèna jamaah bâdâ sè awasiat jamaah. Mompong bâdâ kaulâ ka'ènto. Sèttong bhâi pon, kaulâ nyombhâng adu grup hadrah. Bânnè pangajiân, ngara'a. Èngghi, torè. Mè' bâdâ. Catet, Ustaz Ridwan, mè' bâdâ, ghi. Wargana sampèyan sè awasiat, dâggi' mon wafat, èrèngè hadrah. Kaulâ siap nyombhâng du rombongan hadrah, ghi. Tambâi nèka tong, tello'an. Èngghi. Lebur rammè. Èngghi. Ghi, ghânèka. Ghi, hadrah berarti gembira. Napa polè nga' nèka suasananya? Mercon polè. Waduh, waduh. Èngghi, kamma kapatèyan ngocol mercon, èngghi. Adâ', èngghi. Pokokna senneng-senneng rowa. Mercon, waduh, waduh. Nèka, alhamdulillah, nèka bhunga Kanjeng Nabi ngoladhi warga masyarakat sekitar musalla ka'ènto Ar-Ridwan. Napa polè ghellâ' disampaikan ka'ènto para ajunan, ghi. Luar biasa penghargaan terhadap anak-anak yang berprestasi sekaligus yang lulus. Alhamdulillah, bânnè berarti pas lulus ambu ta' ngajhi. Tanggung jawab berpindah lagi kepada orang tua. Ghi, bimbing anak-anak kita bisa ngajhi. Mon pon ngajhi, insyaallah bisa sholat. Mon asolat, pastè ngajhi. Nawwiru buyutakum bis shalah wa qiraatil Qur'an. Patèra' compo'-compo'en bâ'en kalabân sholat bân maca Qur'an. Dan tèra' nur artèna rabu nurra Kanjeng Nabi ka'ènto, è ka'emma compo', è ka'issa' sholat bân maos Qur'an. Èngghi, insyaallah para ajunan. Manabi rèng seppona ka'ènto ongghu-ongghu perhatian dâ' ana'-ana' untuk belajar Al-Qur'an, maka di situ nanti anak-anak akan ghâmpang belajar ilmu agama, para ajunan ghi. Belajar ilmu agama. Mangkana ghellâ' nasehat dari pengurus NU, madrasah diniyah ka'ènto para ajunan ghi, madrasah diniyah ka'ènto jangan kita lupakan ka'ènto. Mangkèn pon bânnya', bânnè ghun è ka'ènto para ajunan, ternyata madrasah diniyah pon bânnya' sè seppè para ajunan ghi. Tanpa motivasi dorongan dari para orang tua, nèka tidak akan bisa maju sè nyamana madrasah diniyah. Èngghi. Mangkèn nèka 5 hari kerja, 5 hari sekolah anak-anak kita. Jâgâ, Bu, Sabto bân Ahad ka'ènto. Jhâ' sampè' pamaèn, na'-kana' nèka sennengnganna amaèn-maèn. Sennengnganna na'-kana' èto amaèn. Mangkana è Qur'an disebut la'ibun. Tèngghu ya, bâdâ sè apidato pagghun nga' nèka, nga' nèka. Nah, kan lebur amaèn nèka. Èngghi. Ya, bâdâ orèng apidato. Songko'na potèr. Èngghi. Èngghi. Acarèta. Wih, apa molaè ghellâ'? Nyamana na'-kana'. Èngghi. La'ibun. Nyamana na'-kana'. Èngghi. Majelis nèka. Na'-kana' kompol padâ na'-kana'na. Èngghi. Karena mon acarèta nyambung. Èngghi. Ta' onèng acarèta pesawat napa molaè ghellâ'. Wing, wing, pas gugur. Puh. Èngghi. Ta' onèng, èngghi, na'-kana', nyamana na'-kana' nèka amaèn. Èngghi. Biyasa pon na'-kana' amaèn. È majelis nga' ghânèka, na'-kana' kompol na'-kana'na. Anak-anak yang agak besar, SMP padâ SMP-na, SMA padâ SMA-na, nyambung, omor 17 kompol, 18, 19, apolong nga' ghânèka. Kamma bâdâ omor 18 apolong bi' 56. Kan sobung, Pak. Ta' nyambung mon acarèta. Èngghi. Padâ-padâ ngodâna, Pak. 18, 19, bân andi' pacar. Èngghi, 20, 22, bâ'na bhâkal la orèng dimma? Nah, nyambung, wah. Èngghi, mon pon 30, pottrana sanapa? Ngono. Apolong mesti nyambung, percakapannya nyambung. Èngghi, 40, empèyan sanapa pottrana? Bu, kaulâ pon ato-manto. Bu, terros ghânèka. 55, bu, kaulâ andi' kompoy, pon. 60 nèka, bu, kompoy kaulâ nem-ennem. Bu, kaulâ andi' pèyo', pon. Sèn 60. Mon 80, 85, neng-enneng malolo. Ta' bhânta'an. Ta' bhânta'an, ten. 80, 85, 90. Rowa ta' bhânta'an, neng-enneng malolo. Sakalèyan abhânta, "Bâ'en sapa?" Lha, ghânèka pon mamong, èngghi. Èngghi. Nèka variasi dalam pengajian ka'ènto. Nèka. Na'-kana' nèka punya strategi khusus para ajunan nèka. Jâgâ napa ta' onèng nèka neng kanto nèka. Èngghi. Nèka, èngghi. Alhamdulillah, semara' ramè para ajunan pangajiân ka'ènto. Padahal pon lèbât dâri Rabiul Awal, ta' masalah para ajunan, ta' masalah nèka. Semakin asma Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kita sebut-sebut, tasywiqan lis-sami'in, akan kita yang mendengar semakin rindu, rindu, semakin rindu. Rindu artèna kerrong, semakin kerrong. Kerrong berarti bâdâ cinta. Ka'ènto para ajunan. Dhâddhi tandhâna cinta nèka kerrong. Kerrong cinta, mangkana pas èsebbhut terros asma'na. Èngghi. Kita cinta kepada siapa pun pasti disebut terus. Alhamdulillah, kita èpacinta dâ' Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nyebbhut asma'na Kanjeng Nabi, ta' putus-putus disebut asma' Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dâ' ghânèka manfaatta para ajunan nyebbhut asma' Rasulillah, kita sareng Allah èsebbhut asma'èpon. Èngghi. Ghi, mon kita ka'ènto cinta ka Allah, lèbât cinta ka Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, berarti kita ngaollè cintana Allah. Manabi kita ngaollè cintana Allah, ghâmpang ka'ènto kita ka'ènto dikabulkan doa-doa. Atobât ètarèma, nyo'on ka Allah, èparèng sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghi lèbât Kanjeng Nabi, manabi ta' lèbât Kanjeng Nabi, ta' bisa, ten. Ta' bisa manabi ta' lèbât Kanjeng Nabi. Allah Subhanahu wa Ta'ala lakar menurunkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam supaya diikuti. Supaya diikuti. "Ya ayyuhan nas, qad ja'atkum mau'izatum min rabbikum wa syifa'un lima fis sudur wa hudan wa rahmatun lil alamin, lil mu'minin." Dhâbuna Allah dalam Al-Qur'an, "Hai manossa, la dâteng dâ' bâ'na kabbhi penasehat, aparèng nasehat." Lha, ghânèka nasehat dâri Allah. Èpatoron penasehat dâri Allah, utusanèpon, asma'èpon Muhammad, ka'ènto, utusan. Napa sè èbhâkta Kanjeng Nabi dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala? Èngghi nasehat-nasehat Syifa'un lima fis sudur. Ka'ènto. Obat kaangghuy panyakè' atè. Napa ghânèka? Ghi Qur'an. Al-Qur'an para ajunan. Al-Qur'an ka'ènto mu'jizat Kanjeng Nabi sè bisa disaksikan sampè' mangkèn. Sobung mu'jizat-mu'jizat sè bisa disaksikan sampè' mangkèn kecuali Qur'an. Èngghi. Empèyan nyarèya Taurat mangkèn nèka ta' bisa, para ajunan. Sobung. Kètab sè toron ka Nabi Allah Musa alaihissalam, nyarè ka'emma sè asli, sobung. Nyarèya kètab Zabur sè toron ka Nabi Allah Daud alaihissalam, sobung. Nyarèya kètab Injil sè toron ka Nabi Allah Isa alaihissalam, asli nga' ghânèka, sobung. Tapè nyarèya Qur'an biyân. Samè Al-Qur'an ka'ènto sè toron dâ' Rasulillah sallallahu alaihi wasallam 30 juz. Sè bâdâ ka'ènto 30 juz. Urutannya sama sampè' mangkèn ka'ènto. Huruf-hurufnya padâ. Pon 1500 tahun, para ajunan. Tidak ada yang bisa merubah ka'ènto. Bâdâ'â sè merubah sakonè' bhâi. Jangankan kata, huruf saja pastè èpangghi'i. Kasra, dhammah, fathah pasti diketahui. "Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafidhun." Dhâbuna Allah, "Engko' sè matoron Qur'an, engko' sè ajâgâ Qur'an." Ah, bânnya' tantarana Allah sè ajâgâ Qur'an. Bânnya' sè hafal Qur'an ka'ènto para ajunan. Sè hafal Qur'an ka'ènto ngaonèngè. Oh, ghânèka ma' lopot bâca'anna. Èngghi. Ètemmo. Dimma Qur'anna? Nah. Oh, rèya kan beberapa waktu yang lalu kan ditemukan para ajunan. Bâdâ perubahan ka'ènto yang sangat urgen sekali para ajunan. Artinya bisa berbolak, artinya bisa berbalik, artinya bisa menyimpang, berlawanan ka'ènto para ajunan. Ka'ènto ulah dari tangan-tangan manusia, tapi diketahui, Allah pun ajamin, ta' kèra bâdâ, ta' kèra bâdâ sè bisa meniru, sè bisa merubah, ta' kèra bisa. Qur'an nèka hebat, èngghi, hebat. Èngghi. Sampè' mangkèn tidak ada perubahan. Bân padâ. Coba empèyan nèka warga masyarakat Betal. Torè areng-sareng, lan-jhâlânan, jalan-jalan, ngghi, jhâ' ghung-nangghung ka California, Amerika. California bâdâ masjid kassa'. Rombongan, nompa' elep. Ngghi, ka California. Ngghi. California, Amerika. Ah, ma' bâdâ masjid, maso' ka masjid. Marè abhâjâng, oh, ma' bâdâ Qur'an. Coba buka Qur'an. Qur'an yang ada di California, Amerika, sama dengan Qur'an yang ada di Kalibagor. Kalibagor kassa'. Kalibagor, Kalisat, Kalitapen, padâ. Mangkana ta' osa. Ta' osa ka California pon. Padâ Qur'anna. Padâ seluruh dunia Qur'anna padâ. Èngghi. Ompama è ka'ènto, na', baca surat Ad-Duha. Pas neng è kassa', baca surat Ad-Duha. Padâ para ajunan. Urutanna padâ. Nèka hebatnya Qur'an. Mukjizat Kanjeng Nabi yang bisa terlihat sampè' mangkèn. Sampè' yaumil qiyamah. Nèka kehebatannya. Mangkana èsebbhuttaghi sadhâjâ sè dhâri Allah ka'ènto bhendher. Makanya kita peringati maulidnya ka'ènto penuh dengan kebenaran. Nèka. Maulid ka'ènto tasyakkur kita kepada Allah, alhamdulillah. Jhâ' sènga'a sobung Kanjeng Nabi, Pak. Bu, jhâ' sènga'a sobung Kanjeng Nabi. Kita nèka pelaku-pelaku jahiliyah. Èngghi. Yang mengkikis habis amalia jahiliyah ka'ènto Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dâ' remma, è bâkto jahiliyah ghânèka, orèng-orèng nyembâ Tuhan, Tuhanna ka'ènto patung, patungnga ka'ènto èghâbây dhibi'. Ghi' bâdâ sè messen. Cem-macem tèngghina. Bâdâ sè 2 meter. Mon messen tèngghina 2 meter, 2 bulân. Ongkossa larang. Èngghi, napa polè pas messen cèthak bâk mèrèng. Nèka lebbi mahal. Èngghi. Patung para ajunan, èngghi. Patung, 2 meter, lèbârra samèter, èsabâ' è tanèyan. Orèng kalowar maso' nyembâ, kalowar maso' nyembâ. Èngghi. Abit-abit busen jhughân, èonjheppaghi patungnga, Pak. Messen sè laèn polè, sè akènè'an. Èngghi. Terros nga' ghânèka. Bâdâ sè sampè' kènè' saghâmè' senti ompama nga' ghânèka. Sekian ini, èsabâ' è kamar. Èsembâ è kamar. Èngghi. Palèng lucu èbhu-èbhu. Aghâbây patung dâri gandum campor teppong. Èngghi dhâddhi, bhâghus, mapan. Ollè tello arè lapar, sobung sè èdhâ'ârâ, sempal tanangnga sèttong. Èngghi. Ghânèka, nèka èsebbhut jahiliyah, salah memilih Tuhan. Mon pènterra kala para ajunan ka orèng-orèng jahiliyah. Cerdas, èngghi. Ghâbây patung bhâi bhâghus. Nèka. Ahli syair, èngghi. Ahli strategi perang, ahli ekonomi, ahli berdagang, ahli politik, nèka. Oh, ter-pènter para ajunan. Mangkana ketika perang, Nabi sallallahu alaihi wasallam sudah berperang, bâdâ parènta dâri Allah perang, mon nangkep orèng-orèng kafir mosona ka'ènto, moso Islam, ètangkep oleh Kanjeng Nabi, jhâ' patè'è rowa. Jhâ' patè'è rowa. Èsoro ngajhâr. Èsoro ngajhâr ommat Islam. Karena bâdâ sè pènter, pènter-pènter ghânèka. Ayo, ajhâr. Akhirnya karena tidak diapa-apakan, pèra' èpadhâddhi ghuru para ajunan, akhirnya ikut. Ikut pasukan Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ghânèka ta' sakonè' orèng-orèng sè mengikuti Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Èngghi, tidak dengan kekerasan, tetapi dengan lemah lembut. Walaupun dalam peperangan, peperangan, tapi ditangkap, tidak dibunuh. Èngghi. Laèn bhâreng umat Islam ètangkep, langsung dibunuh oleh mereka. Bangga membunuh pasukan Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Lah ghânèka, alhamdulillah, mangkèn sobung perang pon. Aman, nèka artèna rahmatan lil alamin. Èngghi, ta' kèra bâdâ perang polè, ten. Nèka bâdâ kabhâr Israel mau nyerang Indonesia, Pak. Bâdâ kabhâr nèka, èngghi. Siap, biar. Siap-siap. Èngghi. Ma' nyerranga Indonesia napa? Èpangghi'i pon. Indonesia palèng abhilâ Palestina. Benderana Indonesia berkibar di Palestina. Bendera Palestina berkibar di Indonesia. Orang Indonesia cinta Palestina. Setiap waktu selalu mendoakan Palestina. Onèng Israel ka'ènto, Amerika onèng. Èngghi. Boikot produk-produk Amerika dan Israel, palèng aboikot Indonesia. Ètemmo pon, èngghi, ètemmo. Perang dhâggi' rèya. Èngghi. Mangkana, di mana itu Indonesia? Di mana? Èsarè. Neng è peta, èsarè. Mana Indonesia itu? Oh, ini Indonesia. Èselidiki, Indonesia ini buminya kaya ini. Kaya, ca'èpon Israel. Ca'èpon Amerika, kaya. Iya, dulu pernah dijajah Belanda dan Jepang. Sekarang tidak ada lagi yang menjajah. Ayo kita masuk ke sana. Ini negaranya kaya. Buktinya ini ada di tengah garis khatulistiwa. Bu, onèng khatulistiwa, Bu? Ya, onèng jhâ' ta' sakola. Nah, khatulistiwa nèka artèna dhângghurèng. Ya. Terrangaghi ta' ngartè, ya. Salana ta' sakola lambâ'. Èngghi. Negara yang ada di tengah garis khatulistiwa ghânèka pasti kaya. Indonesia itu, makanya Jepang masuk, Belanda masuk. Tapi setelah itu, merdeka 80 tahun, mangkèn tidak ada yang masuk lagi. Èngghi, sobung, sobung. Ah, nèka bâdâ kabhâr Amerika sareng Israel mau menyerang, terutama Israel pon rapat di Amerika. Èngghi. Rapat pon. Ayo, ompama bâdâ kabhâr mau masuk Israel, dâ' remma sampèyan, maju apa mundur? Mon rèng binè' ta' ollè noro' perrang. Tèdung sampèyan. Rèng lakè' nèka, maju. Kita ini punya pemimpin. È Bâtal bâdâ, ghi. Atanya ka kiai. Manabi soro maju, maju. Mon ta' maju, ta' osa maju. Ca'na sampèyan ko'-roko'an pon ta' pa-napa, èngghi. Tunggu komando, ya, tunggu komando. Tapi ternyata, alhamdulillah, barokana du'a-du'a kita, sholawatan, nga' nèka para ajunan, akhirnya diputuskan, ca'èpon Amerika, Israel, bâ'na mon aperranga bi' Indonesia, bâ'na la maju, engko' enjâ' ta' noro'a. Nah, bârâmpa? La maju bâ'na. Enjâ' engko' ta' aperranga bi' Indonesia. Bâ'na tao Israel. Indonesia satèya rèya bânnya' tokang santetta. Bânnya' tokang sèhèr. Mon terro kembhungnga bâ'na ngaso' ka Indonesia. Ya, enjâ' mon engko', enjâ', enjâ'. Bâ'na toron la molaè la. Oh. Bali, Banyuwangi, Banten, Ponorogo. Wo. Ya, èssè pako. Bâta, bâlikèr, kaca maso', è dhiyâ, landhu'. È dâlem rèya, dimma bisa kowat negghu' sanjata? Ta' kèra kowat, maju bâ'na la, engko' enjâ'. Ngaruwang, enjâ' kèya engko'. Ya. Akhirnya burung la. Burung, enten, sobung. Ta' nyerrang pon. Bâdâ hikmana jhughân bânnya' tokang sèhèr nèka. Makana diumumkan, "Hei para tukang santet, bantu Palestina, Palestina, bantu Palestin. Ayo tukang santet." Sobung sè adaftar, Pak. Adâ' sè adaftar, ghi. Ghi, tapè mon nyerrang, insyaallah keluar, ghi. Belum lagi siluman-siluman, wah. Siluman ular, siluman macan, ghi. Oh, baca. Pokokna hebat Indonesia nèka, bânnya' pahlawannya, ghi. Pahlawan, alhamdulillah. Nèka rahmatan lil alamin. Aman pon nyaman. Aman nga' nèka, nyaman nga' nèka pas ta' dimanfaatkan kan rogi. Èngghi, rogi. Torè ana'-ana' kita pakalangghâr, sobung gangguan. Sobung gangguan mangkèn nèka para ajunan. Aman, èngghi. Pon aterraghi, jhâlân dhibi' na'-kana' bângal rèya satèya. Aman, èngghi. Mau ibadah ke tempat sholat, tempat ibadah, aduh, berangkat ke masjid, berangkat ke langghâr, aman. Èparèngè aman, tapè ka'ènto para ajunan, kita lihat masjiddhâ seppè, èngghi langghârrâ seppè, nèka. Dâ' emma rèya, orèng-orèng rèya, èngghi. Lah, ghânèka, manfaataghi, manfaataghi. Paremmi nèka generasi di masa yang akan datang. Generasi Qur'ani, generasi emas, ka'ènto. Èngghi, mangkèn nèka ajhâr ngajhi, nanti akan menjadi orang-orang yang bermanfaat, membahagiakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin sè èmoljâ'aghi sareng Allah, toron nèka penasehat. Nasehatnya yaitu Al-Qur'an tadi. Qur'an sè èkèbâ. Èngghi, èssèna Qur'an ka'ènto para ajunan. Empèyan ta' ngartè napa èssèna Qur'an sè 30 juz, pon bâcana Qur'an dhâggi' Allah sè aparèng èlmo. Karna napa? Sè penting Qur'an nèka maèlang panyakè'-panyakè' rohani, syifaun lima fis sudur. Mon panyakè' rohani ka'ènto èlang para ajunan, sajân tentrem kehidupan nèka. Rahmatta Allah toron, barokah Allah toron. Tapè mon bersarang rohani kita, atè kita dengan penyakit-penyakit, nèka, aduh, nèka sulit untuk mendapatkan rahmah bân barokah dari Allah. Manfaataghi Qur'an, Qur'an ka'ènto para ajunan. Satu, belajar membaca Qur'an, membaca Al-Qur'an, mengamalkan isi Al-Qur'an, toron rahmatta Allah Subhanahu wa Ta'ala, sembuh, sehat kita dari penyakit-penyakit atè. Mangkèn nèka sè èkaberrâ' kita panyakè' bhâdhân. Panyakè' bhâdhân sè èkaberrâ' kita mangkèn nèka. Ongghuwân. Kapèkkèran tako', tako' nèka, tako' nèka. Èngghi. Bâdâ dhâ'ârân nèka, dhâ'ârân. Adhâ'ârân nèka tako'. Engko' mon adhâ'ârân asam urat komat. Tako'. Ta' èdhâ'âr pon. Èngghi. Nèka, nèka dhâ'ârân nèka. Nyaman nè, lezat ka'ènto. Engko' mon ngakan rèya, kolesterol tèngghi. Bilu' lè'èr. Èngghi. Arèya. Songghuna seggher. Tapè kencing manis. Wah, akhirnya ta' èdhâ'âr. Ta' èdhâ'âr, pèra' ngènom malolo. Ngènom kembung, Pak. Karena Ta' adhâ'âr pèra' ngènom, ngènom, ngènom. Èkennèng lambung. Mon pon èkennèng lambung, ngallè ka ginjal. Ginjal ngallè ka jantung. Jantung ngallè ka paru-paru. Ah, panyakè' dâlem akhèrra ka'ènto. Nèka sè èpèkkèrè kita, tako' panyakè' nèka, tako' panyakè' nèka. Mon panyakè' rohani seakan-akan kita ka'ènto ta' èpèkkèrè, para ajunan, ta' èpèkkèrè. Padahal bersarang panyakè' rohani kita. Mon panyakè' rohani nèka bârâs, panyakè' jasmani insyaallah bârâs, para ajunan. Orèng andi' panyakè'-panyakè' cem-macem ghânèka biyasana, ghi, rohanina, ghi, ta' èbeccè', rohanina ta' èyessè'è. Èngghi. Karna mèkkèrè orèng laèn, karna dengghi ka orèng laèn, tidak mau disaingi, ka'ènto, sombong, ka'ènto. Nèka bisa ngaghungè panyakè'-panyakè' sè èsebbhut panyakè' bhâdhân. Kèng mon mendapatkan panyakè' bhâdhân, wa iyadzubillah, tapè ghi mandhâr sèhata terros. Mon kita pa'-teppa'na èkennèng panyakè' bhâdhân, nèka sebagai wujud rahmatan lil alamin, ilmu ka'ènto semakin meluas mangkèn, semakin tinggi, teknologi semakin tinggi mangkèn, para ajunan. Asokkor kita dâ' Allah. Dokter-dokter spesialis bânnya'. Obat-obat istimewa bânnya'. Petunjuk dokter ka'ènto ter-pènter pon dokter. Èngghi. Empèyan rajin ka dokter. Ngaghungè panyakè' napa pon dâri bhâdhân kita. Èngghi. Ka'ènto atèmpo ta' nyaman. Karna sakè' to'ot, ompama. Bâdâ spesialis ortopedi, para ajunan. Èngghi. Spesialis tulang. Sakè' to'ot, empèyan. Nèka. Nèka. Èngghi. Sakè' to'ot, èngghi. Ngonjhur, asèla. Èngghi. Nèka nyamana spesialis dokter ortopedi, bagian tolang-tolang ka'ènto, para ajunan. Èngghi. Empèyan rajin ka dokter rajin, aparèksa rajin, kontrol rajin, minum obatnya rajin, petunjuk dokter diikuti, hilang itu penyakit itu. Hilang. Nèka. Pon maju mangkèn. Ilmu kedokteran ka'ènto maju. Sembuh empèyan. Èngghi. Ada spesialisnya, semua penyakit dalam bâdâ kabbhi. Nèka. Ini para ajunan sè èperhatikan bi' manossa mangkèn nèka. Tako' andi' panyakè' nèka, tako' andi' panyakè' nèka. Tapè kadhâng andi' panyakè' rohani, ta' sadar jhâ' abâ'na sè sakè' rohani ka'ènto. Èngghi. Mon ngaghungè panyakè' rohani, tidak bisa datang ke dokter spesialis. "Assalamualaikum, dokter." "Iya, masuk, silakan." "Mau periksa?" "Iya." "Apa keluhannya?" "Begini, dokter. Saya mon nangalè tatangghâ kellar mellè sapèda motor, caremmet, dokter." Ah, ghânèka. Iri ghânèka, pon. "Pegel saya, dokter. Saya ta' nyaman ngakan, ta' nyaman tèdung, dokter. Mèkkèrè tatangghâ sè kellar mellè sapèda motor. Pernah satu kali, dokter, tatangghâ saya mellè mobil, saya kalènger, dokter." Iya. "Apakah ada solusinya, dokter? Saya terro bârâssa, dokter." "Oh, ada. Itu solusinya suntik mati." Èngghi. Rowa kalèro, dâteng ka Kanjeng Nabi. Èngghi, napa ajhârânna Kanjeng Nabi? Amallaghi. Èngghi, iri dengghi ghânèka kadhâng sè onèng orèng laèn. Mon panyakè' bhâdhân, orèng laèn kadhâng ta' onèng, èrassa'aghi dhibi', sakè', sakè'. Sakè' ghighi bhâi pon. Èrassa'aghi dhibi'. Sakè'. Empèyan acarèta sakè' ghighi, ghun pèra' ngèdingngaghi orèng ka'ènto. Tapi tidak bisa merasakan sakitnya. Mon iri dengghi nèka, orèng laèn ngarassa'aghi. Orèng laèn. Ghi, onèng orèng laèn. Kadhâng dhibi'na rowa ta' patè onèng. Napa nèng ma' ta' onèng, ta' onèng, nah. Èngghi. Iri ghânèka. Napa polè sombong? Hilang itu perilaku jahiliyah. Pendem nèka pon. Èngghi. Mangkana sareng Kanjeng Nabi èpanga' nèka empèyan muslimah. Èpanga' nèka, atotop nga' nèka. Sopajâ sombong-sombong. Orèng jahiliyah nèka sombong. Angghuyâ bhâi lanjhâng jahiliyah nèka. Lanjhâng, bânnè ghun sampè' ghun nèka mata kaki nèka enten. Lanjhâng. Larbât ka kassa'. Èngghi. Mon angghuyâ 3 meter, lebbina 4 meter para ajunan. Èngghi. Karna napa? tako' èsaèngè. Dhâddhi mon ajhâlân, èngghi. Bersè tanèyan, rowa. Èngghi. Kèng tadâ' lengngenna, para rabu. Adâ' lengngenna. You can see. Adâ' lengngenna. Ma' tadâ' lengngenna napa? Ghi angghuyyâ mellè tangalè, wa. Karna ghellângnga dâri ka'ènto sampè' ka cèngkol dhiyâ. È mon ajhâlân? Èngghi, cek, cek, cek. Mon tatemmo ka kancana, "Eh, dâri dimma, eh?" "Engko' ghellâ' dâri dissa'." "Dinna' ra ghâllu." Amo kencing, kencing, kencing. Ndak mau disaingi, bâdâ sè nyaèngè, iri pon. Tambâi polè. Èngghi. Pokokna monyè malolo, nah. Èngghi, mon Islami, ka'ènto. Jahiliyah dipendam, Islamiyah muncul. Kamma. Ta' ètangalè, ta' ka ghellâng-ghellâng nèka. Èngghi. Palèng ètangalè sakonè' sèttong nèka. Sampèyan ta' onèng, agiwang antèng napa bhunten akalong, ta' ètangalè. Nèka Islam. Èngghi. Sayyidah Fatimah, para ajunan, pottrana Kanjeng Nabi ka'ènto. Èpangghi'i sareng Kanjeng Nabi akalong. Akalong. Perasaan Kanjeng Nabi ta' pernah marèngaghi, artinya memberi, ta' pernah. Ètanya'aghi, "Ollè dimma bâ'na?" "Saya mendapat hadiah dari suami saya, Ali bin Abi Thalib." "Iya. Bagaimana ya Rasul?" "Jangan kamu pakai keluar. Jangan kamu pakai keluar. Kalau kamu ingin pakai, cara makainya, nah, cara makainya, jhâ' patangalè ka orèng. Sabâb mon ètangalè ka orèng, arowa orèng sè ta' mampu, pas terro, lha, perasaan terro ngangghuya nga' ghânèka, nèka pon artinya merusak ketenangan hati orèng laèn, ka'ènto. Nèka berdampak dusa nga' ghânèka, para ajunan. Nèka Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Boleh make, tapi jangan ditampakkan. Padahal ghun pèra' satu, tipis-tipis ka'ènto, para ajunan. Èngghi. Alasan Nabi, kalau dilihat oleh orang yang tidak mampu, dia itu menginginkan memakai seperti itu, dâ' remma perasaannya. Lha, nga' ghânèka. Sèngghâna ta' ètangalè, angghuya ommat Islam nèka bagus, angghuya. Oke, mon jahiliyah ghânèka. Mon antèng jahiliyah, Bu. Binè'na nèka mon antèng, mon lakè' ta' antèngan. Giwang-giwangnga èangghuy kabbhi, notobhi kopèng. Tangalè paddhâng ta' kodhung. Obu' èghembhek, èngghi. Tangalè, Bu, anèka. Dhâddhi mon abhânta, "Apa? Apa-apa? Apa?" Pas semma'-semma', wah. "Apa?" Pok-makopok. "Apa? Apa?" Aslina jhât kopok. Èngghi. Ghânèka jahiliyah. Èngghi. Sèngko' bagus ka'ènto para ajunan. Èngghi. Lha, mon pon iri dengki ka'ènto, sadari. Obatta napa? Buru ka ajaran Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bukka' Qur'anna, asujud ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èlang panyakè' ghânèka. Sombong. Èngghi, sombong. Jhâ' rèng ta' pernah asujud ghi' sombong. Jhâ' sèra bâdâ è attas, pagghun è attas, ta' pernah èsabâ' dâ' bâbâ sujud. Mon terro èlanga panyakè'-panyakè' rohani, yukabbirunallaha ta'ala ala kulli syarafin. Pabânnya' nyebbhut asma Allah, ngagungngaghi Allah, Allahu Akbar. Èngghi. Pabânnya' nyebbhut Allahu Akbar, èlang panyakè'-panyakè' rohani, bisa sehat sampèyan. Èngghi. Kanjeng Nabi nèka sehat, Bu. Sehat, omor 63 wafat. Kèng songkanna pèra' du kalè. Du kalè songkanna. Nomer sèttong songkan pertama, èngghi omor 40 taon. È tempona ngollè wahyu pertama, "Iqra, Iqra." Ghânèka lemmes Kanjeng Nabi. Ta' mampu seakan-akan. Nèka cellep, panas, cellep. Ka'ènto pusing Kanjeng Nabi para ajunan. Tapi èjâgâ ghi' bi' Allah. Ta' abit saarè ghânèka. Tapi tetap beraktivitas. Sakit yang kedua, 18 arè. Mulai akhir Safar teppa' arè Rebbhu, wafatta tangghâl 12 Rabiul Awal, arè Sennèn, salastarèna ngimami solat sobbhu. Dhâddhi 18 arè pagghun ngimami Kanjeng Nabi ka'ènto para ajunan. Kanjeng Nabi manabi solat lèma bâktona kalowar dâri dâlem, berangkat ka kennengngan solat ka masjid asareng sahabat, kalowar ngimami Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Manabi solat sunnah, nya'-bânnya'na neng è compo'. Neng è compo', manjengnga abit, roko'na abit, sobung sè bisa nandhingi. Nikmat hubungan bi' Allah. Qalbuhu la yaghfulu wa la yanam, walakin lil khidmati ala dawami muraqib. Ta' bisa nyaèngè Kanjeng Nabi, ta' bisa. Sarèna Kanjeng Nabi, atèna ghi' nyambhung ka Allah. Asarèn Kanjeng Nabi, atèna ka'ènto ghi' nyambhung ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bâ'-abâ' rèya ta' tèdung, sadar, lopot, bânnya'an ta' enga' ka Allah. Èngghi. Mangkana ghânèka sè bisa memunculkan perilaku-perilaku, sifat-sifat sè ta' saè. Pabârâs sombong bân irina, panyakè'-panyakè' sè laèn èlang para ajunan. Èngghi. Karna indo' panyakè' rohani nèka duwâ', iri, dengki, sareng sombong nèka. Èngghi. Coba obatta. Pabânnya' takbir. È ka'emma takbir sè bânnya'? Bânnè takbir sè bânnya' nèka malem tellasan. Malem tellasan nèka takbir diproklamirkan ampon mennang dalam melaksanakan ibadah puasa satu bulan penuh. Atakbir malem hari raya. Kèng sè ta' puasa noro' atakbir. Èngghi. Takbir palèng ranyèng malah. Èngghi. Ka masjid ghu-lagghu palèng ngadâ'. Ta' puasa, padahal. La ta' puasa, ta' abhâjâng. Èngghi. Tellasan bâdâ è adâ', Pak. Sarongnga BHS. Rebbhu'ân mik atakbir. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Èngghi. Bânnè takbir ghânèka. Allah, sè ngèdingngaghi sakè' tabu', Pak. Èngghi. Bânnè takbir cukup di malam hari raya, takbir sè bânnya' nèka è solat. Yasuffuna fi solatihim kasufufihim fil qital. Napa polè solatta nèka asap-sap bânnya' jama'ana. Yukabbirunallaha ta'ala ala kulli syarafin. Pabânnya' takbir, takbir sè bânnya' è solat, bânnè è bâkto demo. È demo, demo. Bâri'-bâri' rowa demo. Allahu Akbar. Maju. Allahu Akbar. Obbhâr. Allahu Akbar. Arowa ta' bhendher. Ta' bhendher. Mon bâdâ kebencian, permusuhan, ka'ènto pas dengan lafat Allahu Akbar, dusana berlipat-lipat, ka'ènto. Kalimat suci, perilakunya tidak suci. Nèka ta' saè para ajunan. Tidak diajarkan di dalam Islam. Kecuali perintah dari Allah. Perang di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita nèka melawan Belanda. Pahlawan-pahlawan kita. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Itu yang dikumandangkan. Ètolong bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka. Demo. Dijarah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Pertengkaran antar kampung beberapa waktu yang lalu è TV. Kampung Lao' sareng Kampung Dâjâ para ajunan gara-gara ana' èseprempet sepeda motor, patah kakinya. Ghântè serrang para ajunan, ta' tarèma Kampung Lao' ka'ènto. Karena warga Kampung Dâjâ nabrak na'-kana' sampè' potong warga Kampung Lao'. Wuh, èserrang para ajunan. "Allahu Akbar! Korang ajhâr bâ'na! Allahu Akbar! Korang ajhâr! Allahu Akbar!" Ontong bâdâ polisi. Dâteng polisi, pasèra sè nelpon ta' onèng, dâteng satrok, lonca'. Lonca', membentuk barisan. "Allahu Akbar! Allahu Akbar! Korang ajhâr bâ'na! Allahu Akbar!" Posang polisina. Sè dimma sè ètangkebbhâ rèya? Ca'èpon polisina, ketika, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." "Sami Allahu liman hamidah." Pon ta' nemmo jhâlân polisina. Èngghi, ètangkep kabbhi pas. Nga' ghânèka, salah itu. Ta' bhender itu. Takbir yang banyak di sholat, èlang panyakè'-panyakè' rohani ghânèka. Bayangkan, orèng asholat, kepala yang ada di atas mulia. Tèghâl kita èkol-cèngkol bhâdhân nèka, èsothok-sothok nèka. Ta' pa-napa, to. Tapè ketika nèka kepala ègeppa', èpokol para ajunan, laèn cerita. Maka è bâkto sholat, kepala kita bâdâ neng è bâbâ. Asojud lebbi mabâ dâri anggota bhâdhân sè makalowar kotoran. Coba pon pèyan asojud. Pas sombongnga manossa rèya. Èngghi, sombongnga, sojud. Nèka palèng mabâ. Tadâ' pana-pana abâ' rèya. Ya Allah, ampèyan ajunan sè palèng agung, Allahu Akbar. Hanya Allah yang paling agung, abâ' sobung. Dhâddhi orèng mon ta' pernah nyabâ' sèrana è dâlem bâkto sojud, ghânèka pastè sombong orèng ghânèka. Pastè pon. Èjhâmin sombong orèng ghânèka. Coba biyasa sojud. Bu-lembu atèna. Tegghu' solat sè lèma bâkto. Mangkana na'-kana' nèka omor 7 taon, wajib empèyan, Bu, marènta'aghi ana' kaangghuy asolat omor 7 taon. Sopajâ endâ' poron asolat 7 taon, omor 4 taon, 5 taon, nèka pon bisa maca Qur'an. Sopajâ bisa maca Qur'an. 6 taon, èssè'è bâcaan-bâcaan solat nèka. Èssè'è, ghâmpang dhâggi'. Omor 7 taon, na', solat. Neng è langghâr nèka, èajhâri, Bu, bâcaan solat nèka. Abhâreng na'-kana' maca. Kaulâ apal sampè' mangkèn. Kita-kita apal sampè' mangkèn. Ollèna è langghâr lambâ'. Madrasah diniyah lambâ'. Èngghi. Kita palèman, "Ayo baca doa solat, ayo solat maghrib." "Usalli fardal maghrib," ya, sambi aca'-lonca', sambi èn-maèn. Ta' ponapa. Terros èlang-ulang nga' ghânèka. Ghânèka sè cekka' ka ana'. Èngghi. Ta' kaèn-maènan na'-kana' rowa. Ta' neng-ennengngè kennengnganna, sambi ajhâlân. Tèngghâl pon. Pokokna ta' tokar, na'-kana' aman. Èngghi. Rè noro'-noro'. "Usalli fardal maghribi," sampè' bâcaan, "Kabira walhamdulillah." Sabbhân para' palèmana bâca doa. Mon bâri' maghrib, dhâggi' isya, sobbhuna, terros nga' ghânèka. Bâca kunut, terros lang-ulang. Apal na'-kana'. Karna pon bisa maca Qur'an. Omor 7 taon, "Ayo, Na', solat, Na', solat, Na'." Oh, sopajâ ta' tellat, Kanjeng Nabi nyebbhut, manabi omor 10 taon, pokol ana' ta' asolat. "Wadribuhu an asyrin." Bu, empèyan, Bapa', manabi pottrana omor 10 taon, kellas 4 SD, ta' asolat, ghi, pokol, wajib èpokol. Carana negghu' peccot empèyan. Panebbhâ, "Na', bhâjâng, Na', wah, maghrib. Bhâjâng. Na', kèng sè negghu' peccot abhâjâng." Nèka. "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Èngghi. Dhâddhi, mon na'-kana' pon èlatè asolat, solat, rèng seppona solat, masyarakat asolat, pastè masyarakat di sekitar ka'issa' para ajunan tentrem hidupnya. Èlang ghânèka panyakè'-panyakè' sè dhâddhi ola'-ola' èlang para ajunan. Èngghi. Abâ' mon bâdâ sombongnga, bâdâ sè èsebbhut iri dengkina nèka bâdâ ola'na. Dâremma ola'. Dâremma ola'. Sampèyan ka ta' senneng ngolatè ola'. Ola' mon bâdâ è teras, èbhu-èbhu pastè ngala' sapo. Èsapowè. Adhu, ola'. Bâji', ola'. Lho, ola' ghânèka pangrasa jhâ' èsapowè. Engko' ma' èsingkirkan arapa, yâ? Ma' èsingkirkan ko' arapa? Nyarè ajhâlân aman. Moter ka dâpor. Èbhu-èbhu ka dâpor, ma' bâdâ è pèrèng ola' nè. Wuh, ola', ola'. Langsung mokka' kran, srrr, sabun. Ta' èangghuy pèrèng ghânèka samènggu. Bâji'. Arapa engko' ma' èsèram, yâ? Arapa? Bânnya' naluri ghânèka. Arapa engko' ma' disingkirkan? Cari yang aman. Ka tengnga teggâlân, è tengnga sabâ'ân, nongko' è daun-daun padi. Ternyata dâteng Pak Tani èsemprot. Trat, trat, trat. Bâh, arapa engko' rèya? Lho, arapa engko' rèya ma' disingkirkan? Lho, ghânèka. Ta' èsennengngè, disingkirkan. Mangkana ola' sèttong kapangghi sareng ola' laènna, curhat. Curhat, padâ. Iyâ, engko' èsèram è dissa', engko' è dissa' èsemprot. Oh, ma' padâ, yâ. Padâ, akhirnya bânnya', Pak, rombongan ola', nasibnya sama. Disingkirkan, bânnya' sè ta' poron. Lho. Napa ca'èpon ola' sè bânnya' ghânèka? Ayo kita curhat ke komandan ola'. Bâdâ komandanna. Entar rombongan ka komandan. "Komandan, bagaimana ini kita? Kita ini disakiti, disingkirkan. Diusir, kayaknya tidak suka dengan kami-kami ini." "Masa begitu?" ca'èpon komandannya. "Saya mau tanya satu-satu. Bhender bâ'na èsèram? Bhender? Masa? Bâ'na kèya? Kabbhi rèya nga' rowa?" "Iyâ, engko' iyâ kèya songghuna." Nah, komandanna nga' ghânèka jhughân. "Bagaimana ini?" ca'èpon komandannya. "Ayo kita berangkat menuju Nabi Allah Sulaiman." Menuju Nabi Allah Sulaiman. Ma' ka Nabi Allah Sulaiman, anapa? Karena Nabi Allah Sulaiman tahu rahasia binatang, tahu bahasa binatang, tahu ciri-ciri binatang ka'ènto. Onèng, mukjizatnya begitu. Rombongan datang ke Nabi Allah Sulaiman, kèng ta' ollè maso' kabbhi. Sè maso' orang-orang khusus, komandan, pimpinannya, ketuanya, ketua ola', bendaharanya, sekretarisnya, maju, ketua satu, ketua dua, maju, ya, kapètto maju, ngghi, maju, ya, menyampaikan curhat kepada Nabi Allah Sulaiman. "Ya Nabi Allah, kami ini berserta rombongan ola' akan curhat." "Kenapa kamu?" "Kami-kami ini disingkirkan. Banyak yang tidak suka dengan kami." "Kenapa ya Nabi Allah? Ngapa kami ini disingkirkan? Pernah diginikan begini, begini." Mèsem Nabi Allah Sulaiman dan berkata, ola'-ola' ghânèka, "Mangkana bâ'na jhâ' dhâddhi ola'." Lha, ghânèka. "Mangkana bâ'na jhâ' dhâddhi ola'." "Ya Nabi Allah, dâ' remma carana ta' dhâddhi ola'?" "Lha, bagus, kamu akan mengadakan suatu perubahan." Iya. "Bagus, saya suka itu. Kamu akan berubah. Begini saja. Kalau kamu memang betul ingin berubah, ya, ta' dhâddhi ola', pabânnya' nyebbhut asma Allah. Allah, Allah, Allah." "Sana, pergi," ca'èpon Nabi Allah Sulaiman. "Cuma itu ya Nabi Allah?" "Iya, cuma itu. Allah, Allah, Allah." Mangkana pas nyebbhâr. Ola' ghânèka nyebbhâr ka ka'emma pon, sesukanya. Lha marè nyebbhâr, èdâtengngè bi' Nabi Allah Sulaiman. Èdâtengngè, dimma bâdâ ola', didengarkan. "Allah, Allah." Nabi Allah Sulaiman onèng. Mon Pa' Sulaiman bâtal la kèra onèng, ter. Èngghi. Nèka Nabi Allah Sulaiman onèng. "Allah, Allah, Allah." Onèng. Oh, bagus, bagus. Ternyata ola' sè lebur adzikir nyebbhut Allah, terjadi perubahan dari ola' menjadi kepompong, menjadi ghâghâppèr. Kupu-kupu itu adalah ola' yang bertaubat kepada Allah, ya, ta' terro dhâddhiyâ ola' polè, nyebbhut asma Allah, maka berubah menjadi kepompong, menjadi kupu-kupu. Di ilmu pengetahuan modern diajarkan è sakola'an-sakola'an SD sampai SMP, SMA, perubahan itu disebut metamorfosis. Sampèyan ta' onèng, Bah, ta' sakola, Bah. Metamorfosis. Napa metamorfosis? Lu'-ghulu'. Ya. Lè' dâng ghuring, pon. Èngghi. Èngghi. Terjadi perubahan itu, jadi kupu-kupu itu adalah ola' yang bertaubat. Ketika kupu-kupu itu masuk ke roma, masuk ke roma, ètangalè sareng èbhu-èbhu, maka èbhu-èbhu tantona ta' mengambil sapu untuk mengusirnya. Iyâ, bhidhâ bi' ola'. Èabâs kupu-kupu ghânèka. Ghâghâppèr. "Dhu, cè' bhâghussa, yâ. Dhu, arèya bâdâ tamoy rajâ rèya. Rajhekkè rèya dâteng." Èdina, Bu. Èdina bi' empèyan sambi èabâs-èabâs. Manabi bâdâ ana' di bawah usia 1 tahun menangis ngambul, emban, Bu, patao ghâghâppèr, akan berhenti menangis. "Na', itu kupu-kupu, Na'. Lihat, Na', tuh, Na', kupu-kupu." Ambu ta' nangis. Ambu ta' nangis. Èabâs bi' ana' nèka. Senneng èbhu, ana' la ta' nangis. Tapi akhirnya kupu-kupu itu keluar lewat jendela. Keluar, ana' nangis polè. "Bu, tabâng, Bu, tabâng, Bu, tabâng." Loh, karena nèser ka ana', ètabâng, èsanglong lèbât longlongan nèka. Ètabâng, pangaterrona maso' polè ka roma ghânèka. Ètabâng, ètabâng, onèng ghâghâppèr ghânèka jhâ' ètabâng, atolè ghâghâppèr ghânèka. Ka sè nabâng sambil berkata, "Dulu engkau membenciku, Sekarang kau mengejar-ngejar aku. Ya, yang lalu biarlah berlalu, sekarang kita sudah berubah. Oke, sè sombong, sè iri, sè dengki, ghânèka pon pendem dalam-dalam. Yang ada mangkèn ka'ènto para ajunan, ajhârânna Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, èngghi ka'ènto akhlakul karimah. Èlang sadhâjâ. Nèka. Insyaallah barokah para ajunan ghi melalui ajhârân Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ghi mandhâr maso'a sowarghâ kabbhi. Jhâ' amin malolo abhâjâng. Èngghi, ghânèka koncina sowarghâ bâdâ è ka'issa'. Èngghi. Èngghi, sampèyan kan terro èpanggila sareng Allah. "Salamun qaulam mir rabbir rahim." Allah yang Maha Penyayang menyambutnya dengan sebutan, "Salam, salamet bâ'en, sukses kamu, maso' ka sowarghâ." Dâ. Kèng bâdâ. "Wamtazul yauma ayyuhal mujrimun." Bâ'na kompol dinna', bâ'en bânnya' dhusa. Kompol dinna'. Ya. Ma' bhidhâ bâ'na bi' rowa. Rowa ka kanan maso' sowarghâ, bâ'na dhusa, mujrimin ghânèka dhusa. Dhusa malolo, wah. Dhusa. Lha. Pas ètanya'aghi bi' Allah, "Alam a'had ilaikum ya bani Adam alla ta'budus syaitan, innahu lakum aduwwum mubin." Ca'èpon Allah, "Apa ta' pernah bâdâ kabhâr ka bâ'en bahwa sètan rowa moso bâ'en sè nyata, sè ngarosak bâ'en? Apa tadâ' kabhâr? Ta' pernah engko' ngotos rasul sè toron abâlâ bahwa sètan rowa sè aganggu bâ'na, sè bisa menyebabkan bâ'na bânnya' dhusa? Apa sobung rasul sè toron? Adâ' rasul sè toron." Ghânèka bhâsana, "Alam a'had ilaikum ya bani Adam alla ta'budus syaitan, innahu lakum aduwwum mubin." Kan la èterrangngaghi jhâ' sètan rowa moso sè nyata. "Wa ani'buduni hadza siratum mustaqim," jhâ' sènga' bâ'en noro' engko', ca'èpon Allah. Ibadah ka engko', noro' ajhârân Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Hadza siratum mustaqim." Arowa jhâlân sè loros, wah, nojjhu ka sowarghâ. Lha, ghânèka. Maka, langkah kita sopajâ salamet, nèka ommatta Kanjeng Nabi nèka maso' naraka nèka. Sè kassa' ka sowarghâ. Lha, ka naraka di-budi, tapè dhâggi' èangkès. Napa? Ngaollè syafa'atul udma, prioritas dâri Allah. Oke. Maso' di-budi ka naraka, kalowar kaadâ'. Sè laèn khalidina fiha abada. Sè tadâ' imanna dâ' Rasulillah, dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, kekal selamanya di dalam. Nah, sè naraka pon kalowar, ngallèya ka sowarghâ. Tapè para ajunan, karna nèka bânnya' dhusa, soro asojud ta' poron asojud, ghânèka bâdâ lampatta sè kalowar dâri naraka menuju sowarghâ, bâdâ lampatta è dâina ka'ènto, tolèsan alumni neraka jahannam. È dâina tertulis ka'ènto. La ngallè pon kassa', kèng bâdâ tolèssa. Bân dâri dissa', iyâ. Bân dâri dissa'. Bo, nyepper bâ'na. Iyâ, ghânèka ètemmo jhâ' dâri naraka. Jhâ' persepperan, Bu, Pak, jhâ' persepperan kita usaha, ghi. Malar moghâ èparèngè hidayah sareng Allah. Ghi, amallaghi ajhârân Qur'an, ngajhi, sholat, terros ghânèka sholawatan, terros insyaallah barokah odi'. Amin, ya rabbal alamin. Ka'ènto jhâ' dhuli rebbhu' sampè' duwâ. Èngghi bisa? Mon bisa, mon ta' bisa, jhâ' nembiyân, pon. Tapè pangarep dâri Ustad, bagaimana? Setelah doa? Èngghi pon jhâ' nembiyân, ghi. Ayo, setelah doa. Malè tertib. Ngghi. Dâri kaulâ cokop. Cokop, korang lebbina mohon maaf. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. فاهتز العرش طربا واستبشارا، وازداد الكرسي هيبة ووقارا، وامتلأت السماوات أنوارا، وضجت الملائكة تهليلا وتمجيدا واستغفارا. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله. والله أكبر، سبحان الله، والحمد لله، ولا إله إلا الله، والله أكبر، سبحان الله، والحمد لله، ولا إله إلا الله، والله أكبر.